nombrada Saki manam Saki maka sa pinakatan ng kasabit ya asigiran Ariana kami ram na si Dali sa sabit ya abang mamat ko mata ka mambo timitin si Dali sa rumah tingin kamagyo mo naman ya sa hindi ako matigyan
Coba saya jangan pasal komunikasi assignment kelas kamar mi assignment tengah ya nabi kan di sana sadar papipe sambas roso angos geui ngago darasya apa kadeseng aso sampai sa parieu aya abon abang ngaga pagan ui napagan dina pamale na alungana pasendoni na senang pamati sani Nah
sampun sidin dina betul anak kota perwin kisan nagan muna kulit kaya dina egin nabun napersinta apa kulintan sa kulintan sa apulu ada gagak kamu sudah sangat pendapat aku dia aku mau mendapat tapi nalatan tinggi di mata aku ambasan kalau pak di kulong adikku kapan kapit sempena apa kami kira ramatan puasa bulan tak kenaliku katamu di malupi yang siapa kau dalu juga puluhan nadi pun makan dan udah ayam ada ginunan saya ginusi kalau pinun di gulu namun tanpa nasab kinan dadu di babi pun ngasih beket masuk kasih pat konde apa dimbuan kan kaki paloma yang betul kita dimbuan sana sababi lah mau makuat tambahan tak depan kali kah Asia sababa matau kau namanya yang nasumpitan ada dari kah Sige, kasi aki sa busa. Kaya ako nasumpitan ng busa, aki mo naman. Grabe, kinisin kita. Sambagan ko to isang lumbaran sama orang asing kaya mula akialalang nabago ko bersambagan di isang naga kilalagang na isang ako kan ibigang kaning tebasik di buatun na pagpaligagang mampi sa sapagak nama aku rindu nanti sini barasan nakadua na aku rindu ngapasin tapugan sa pali na kaya abang asal nadi betul so isa kang atin dagidalang na ayasan di barasan di magrasi palong lagi sekat kamu bikin nah dapat kabulin kasih mana sakit aku nasi asa akasu karatai dari ikut kaso pangkatun memang udah asih palomang keandang atun tekubun sakinang gagan tekubun ada sadan kudugaan namun tay sa igadal wasa tulawan binisal apakasuko nanua manasul lagi day napapangan sa gandi sa lupalat napugirin naman namamuti ko naayasan mandi betul napasita bersafari sa lumbalatan ko dito sa bandaan na ito didiling na masuli ko matika nikatari ko na ako katiga makakulang alam na nanggaganaan tanan kapantigan na din kumalung kalau bikin di gua na masuri kumaku
Betul, coba sampai ke sama nama anak tah. Hari nan begitu Abit ya. Anggota ya. Si kau dah kemandam madakar penggeda-geda sakulang aku sapikir dini kandang atung tenang kasua puna dulawan aku ginataga piang dini pinanggagan aku berjaga kedai ngerku malah pinamu asip dekil seusah bayan lagi saat sedikang karena tarik ke pelaku bidang lagu sebab bimuna si dekil tapi namun masih pikir selesai gamat tapi sehari di kangkang atau di gua pun aku lawan aku ginada tupian kayak aku mau pangulalang edagan tersandulungan sandan siriku betul ku sapa kamaku lintang ngerikan nasi palamu kamakan tu sakandung untuk sebandal lagi Pipasari dari sema bebu nasi bekani palawagan ku sagu seminangan umagande saking magagopan di sakulintang sa buluang kadi kuriku kan atane kulintang sa buluan kena yang membinari ini kakulintangan ku berjagang udah lagi nawa mut kesendunan Iko banari kudang ibasalan sa parian ang kiririnde kanaya masawani sa paggaling mo na nato dagang dasang dulong dari na pangupukan tu pandu na pangikatan ko beto kalupin ni gulong kanya beri ko patikan sa babe muna si bekan na apyan do takilang di ka pangingili talun na benar berkatumanan dari bundeta pelanda Dede tapelanan dede babe puna si bekang kena kalangan sama nes kabenal pegatumanan sa pembalingan tembulu semagar metika agit dede sonar bagu atas na kesi segatu kepapalu bagatu sumipalu bukan lubang Pagumbay apong bibig subaluyot na palawagan kenada bagatu kalubian na tamanggung ikatilar kabanangin kanabe piling losyon na Ayun beto tayo kinapili losyon porsilan Sanang nilene pepayungan naselung kagendera kepangutulan samang udah sidali semak masih toming kiri adrinde mata kumaitem di bundeta tenang labi panutukan panangitan sa hanggang kamata ka kumaitam di bundita tanlanan ka busambon sama sabudi Christ Andirinde kaya kuri karasabutan babe puna si bekang karadan apasan kuluni katayong pungamu ko sa kamutulis Andirinde kaya kuri kamanggalo katay kudan ako magangalan ng ako sakit pagani sabang sakit mo natalama minum diri mo na naman minubog sa kulintang sa bulu diri nakagirahan ng
ko sangalan ini kumapanari kagaganatan ako sa matipupong ababay na ugay na pangapatay nasa labuwa pangganan di mangudas di dari sayin na mamasito misery kadi ako matagagamad kadi ako para makasawit sa kanapagamenagan awaramigong nanggamang-gamang kadan na babesi aliyaan kapangganan si dari saya kasigiran Aliana matama grabe ka sa katayin sidagan dalasan ulunod atasin ko man ang pilangan isun ko na ganting ako kasagarita apuguran namampilang may wila masaya alaata aku ikut kasagarita pugugan ang magkagaludan kalulipan katupan sa rumben apa ikinaan ketahanin na walunggu diding putarinya apa tersebut mau cari putar
Seakan-akan sudah disai ama masih tuin sere sampai di sadula wanarek aneh luri nusa ambada osong tanasa debutun jadi dek nami syukur aku angguka dia aku magapangadam jadi ning kebala magang kadang desabira dapat cara maragi bapak aku nek kamu tu ina mengawat terlek aneh lek ada apa kulinta kowe kata maaf kowe arti diri ya aku maka pangadan kowe mati kakure arti diri ya aku
makapangkul sa kadingka kabalawagan didinde pagi sagasat daga kagi na matikang didinde di aku makapangkulan upa makailang kailan daw kapagare tangko makatakula kadonang kailang kadi jawa padani luku aman mga watare Nari mangada saraku pengira-gira ibu makan dan layangi malapati ni gunung anande dendi inu nasa gino sikaya aninde kasam are dengane didi ini kapang apa sanenun biasa pamikilang dokina ngalaku pakai kina gendeng muri bari basa siare mandan di tawa bimbar bandala saga kau kapulingi kamangora pesari sakin nawa ada dede pakai kina gendeng muri bari basa siare di dede kena ku gari padari kena ku bentan kena ku pakulira kadiaku maka pangada andu apa di madang karatan turun supadal aduh apa di madang katan turun subalungi sapatin dengan sagalau anak diri bicapan supagane semua kasalaya anak kunanga bicapan sukumura anak diri lemaras kasayero kakabira kunanga yang kerkapangunodi saki pagani suman patin dengan sagago dengan sampun semua sari pari kaki muda gada mata gengga pipi kisu sampili pati mare sepata bubani ngere dapunang kain bengan langsung sahabat dasar gitu muka tulase mata gengga cinta semuli pati marana dapung kita kena setembe kena kulintang sama aku kesa bandara Murikan kemalu namun bagus salah kurang Rano darah kira kaya Lagi si mukung datu kulintang Anasi kantingin Anlingin Ulu taku kila mesa Kamaku saparian Kamaku masaparian Adiaku salah kata Murian tu sawalai Palingan
pikilang kasapin muti kalipun sakunar pesali gila Himayani suti jim sadaran aja kumara ya kurang gerak-gerak ketika kepenuhan kegerak kemeluh pasang tinggal bercara marah tiba bicak suara dan kerumatan tu suka nayu nangin kerumati ganang kerimatan tu nasalago bicak suara dan kawan tu dan subalungnya sangin kerumati ganang keribaba datang tu napar anan dini mereka dingamatikan anan dini kagalun nadikan dimana patah ipayat dini tangguni kulilang kuni pandit kasarano kau di kapagilang mo datang ke keramasan dan sesinong lundang udi kapagilang mo papa magini dan tas ini gadalun tanah dan ingkar kepangutan sekadu kamayukan gadan nolisi kenda sama yang sekadayangan hampir di sini kubas kemarang sekeloda agetawakan Halo. Mas Tamika kasih apa nih buang katanya. Gendong ko tayo sa mga buwang kumano may kamasihan. Isanda ko sa Palawan na Tinaway, Palawan. Tinaway, nakador ko sa pagkikisa ng hangin si Puri. Kenapa sangka tato masaya mula sinado? Mana teh? Ah, grabe kali cerita. Ngopi apa nih? Kagin kata.
mayaw. Malum kecampaya, kita kecampaya. Sekali boleh bawa mengkam kecampaya. Tapi ini malum pepai. Wali may tundi udah babaitan sa kuna to. Sabi dia. Para umah geram kah daka petutulatur kamati walu benya apa bay tampil jelumanang ku temiri babaita sabitya sigiran mamutaku Sakaano nasang akulitang sa tipo pahane inasaguna naroon tanari inawan mo na natatak ng asam awaran na ng adiingat nangidingat ikakabagwa ko kapang arutukan na nitigang wari intangan to anadidingin na di idig-idig na tawag pa nasa nilang imasida at kapitan na kapitan at tutogan na ados mare imang-isang namasida at kapitan na kapitan na si isupitang karanidigin at ngidingin nakapagawakang agawanin na namasidang ato akagawa ada kagawa ada si ijanilong na ados mare emang isang emasida at nakagawa ada nakagawa ada dam ato iwin na nakapasahari emang isang ada adadang ato abi hidig-hidig edeng-edeng ikanapan mo aling mga borani tiga kori itakat mo na nangito na wala alam mo bong wani pari pamang atagasara tasanatang mo asa andoro na nabuanang adan sunod na atawang palingan sa mawil sira adana ko ni inasa sa pigi ilanid na naman ada sagad asramahan to asang ngariling inasa kapagopang akatatig sa tipo pahari inasa guna adiring inig-inig kago mo tapahasi inamagumang nagodan naman
samaginam awakan din ako bisa kaya akang ulang di mana pengatung wala tuan dan nama aku wala akagadam sa tigang erat aging dingin sila dingin dingin wala tuan dan kaya dinahato orang gini sakin adasam ala pikir nasaki kuana ai sare nakari tan asanga karo dan babayang adan napagi dan adi ponde takon napasyo nakama babapang ani pipi kani hanane edingane kabina aron anu galing ponani rangidingani itinupi sasaka pagwapa agatati saka pagigi isani puana sama modahade eda mama nadidi ngana pangodam alang kukuana ni sida mahana adang asam arana nagakosam apikir tadi minuhita ali pulas namakana apang ana sadara udiko adapam amikiran nadi kokohana pang anda patana adala udang abang asinuni saka pangorapa akatati ikanggaga anangatana kuna ugedi nasam nasa pikir nabi narohana agani po waderagini akataro nakati gahani ebaikan sangito yang aku nasarin donani umatan wasupandan nama tantuana asala kau nanging kunisang asa pikir na atawa hasya asa ngalalang dumatangala ang adai sanay bariyani napikulan no pangating hanane edingane ingasabana alam napapikir na padala ko na pa imamagi inangawakwan ni inagagalonam adikang tanagaluhani ikatantong di bakananasang akakaling nataganahanasang apikirang natamindaga asang abataran ni mawilasiram adagakwan ni nakokagilahasi ibaikan anu ditemidam sa pikiran na apayahoaka anak kunin sanyadan nawa olisikan na mula sa akam adayangan na sa pilihisi iti kurang sa tamada kasam akalodan kepajati manandate tukarim maulan ng kasama piyaw apawala alang kasi ikatunugan ako surano masaan ay balira sukat natunugan ako'y langkuno masaan ay mga gatag nasasadi kadulatan manibago tao si Bekam ato kapag akalang sa katayan o agkurinta akadinihanan ikingaran dite kaya ni basitari magumaka uwi din kaya atong ni mana petula todan nanti kui petang agusada
tapi sari dawana akan kali nadi dingin nadi ega ui denaka ya bana ali mana mana pagola asalu mela karandaman ayani daba sitangga apa diding nadi kutantu sadang rasa randa bakasiwata saka penggigit nawinai satin puwanina sagwana pangina hagaka amai kengana nadi dinging randi pagane kutu andogenana kipam lagi di desin sakali tanah sapulangi apa bayangan napa kiri dana di pondeta apa jualan ka mawa pani pipi kan nari bangka baguta awadi hanane nama kamana paguli lama kapi apa na bagi ka yanang kana kalangit andana puna katagane nadi dinganate edengana dingana kapi apa na bagi nyalaga yang kana ka sunggilingani andana pun pikirane nan kakagina sukaritan na azino gede sasipan teko kono tuh selama ini kebagian kasaki karitan karitan anadi dingadi ngana osaka supalaya kasaki bazu karita anadi dingane ngana asinu sipata goka luka dan sakalodan na ajika panaku mikir maka tahaka ano tagamuka apiando kala mayang gana aning tingra na titinga pasana kumangani matunduga kuila boginan ni bagotawa sibeka anadi hanane edengane ka yako pagin na mangalu dekabaikan na mangalu dengan aku nakakahiraya anasaranya no upamaya manghulanani luka sapam tadangana makin magiri dengiri mamudasi paloma kaape panaya mapikinani mangireka sangat sedengana na adu panoya kapikinani tatanggi tegara rasyolana ya pongginaan nama paniulaku nengka didinghanane edengane ka ya podna giginawana mapatuganulako no andalo manapispaan teka kalite nanda sa sambal lah panganin ko sa may sambal
inaga kabaikan kapan tagas sa katiganina atau bali manengka sa mga ginawa ko nina akadua akatiga na ubang uto si baikan akapangingisanin sina sa ngintoy ako sa rindaw aneng rening ano lalang ko sa mapyaso sino magada sambala ngintoy ako sa rindaw neng rening napanuli magkukode isi magada ni pula sa didi ingate kapanayo ikapikira mo watika atari dosa ang mawila siradanang ka aneng pagi nagkaway kang kamagukuman tundugan na isa ko saranang ka na antay mambaso sambala antay basuli pulas kakaginayan isaraga iya ko kapangingisa sa lumbaalanang ka numing kaya mama sambala atawa karipulas sa sisa katinang gitara aneng nakulagi sa lakong kasati punagesa ko na kakaginayan isaraga sabot ko ang baikan aneng iya ko kapambaliwasa ko lagi sa lakong kasati punagesa ko na sabot ko ang baikan mingkaya bahay pula sa si isa katindag gidara aneng di ko mabumapalo si isa katindag gidara apa cinta pesimayo sa lumbaalanang ka kanalusul ka nubilang ka sa kadalama lagi basa tapane sa kangkanin sa lumbaalanang ka dini ugay di baikan na umihing kaya aba sambal ni inasambala bala mingkaya bari pula sinansa pamagaratana aneng ape ani sarindaw aneng makuka ulagi sarunan sambala-bala manak mangkedapatan nunan sa pamagaratan siamang kanipaloma napipasa kubaikan aneng di ku papanalusana isang bala panaligidana sambala-bala nakana si tomi siri aneng di ku papamudasana aneng dili pula sa panunang salumba adanan ka kakaginayan isaraga maka mamalaku tau maka aku madak aneng ayah maka pani aneng salumba adanan kaninan sambala-bala maka mamalaku tau iya maka pandala inan sa pamagalatana saya nagkapamun sino sama muda si paloma dikataya pampumbagang kuting kung aparadang kakadi kanakarinan dana kanakari di wadah kasakawasi baikan na ini panambay kamasalungan ang matan ko sa di maliresang pelengkap padapati pembekan pikiri patakan sa kapangiginaway ta sa timpo nagasalo na adidi sige mo na tunung na boni sampel raban nari kira na sambala anarinde angka pasa pangelani di pul sebenulang sayong baalan kasati punagesa kuna rasa pemagalatan anarinde dikenasi pagi sakasya mangkani palo masati punagesa kuna anarinde mikaya mama sambalina sambala bala pangaruh kibaikan pemanda pasal kasati punagesa kuna anarinde pasra kubai kacati punage sabuna wala wagang pusaka sakura kosa itili sakang kulit tangan kau besro maka kira kamai parati katunga sai ka sabar mande apa tinda kapayan apa gaya sapung pasi muda si palo akani kanari tangare kananda kakana yo salung bara nangka pabu ulera payo akani usai tukari kamala sakakani kapuya kasali rene yabala tangari salung bara nangka pakata tamane kuni sari dona kangari yabala tangari pakasa sana umpuri randa bakasi wata gande ngani kasiban si balo di ginawa dengan katara dai pendapat kusal kasati impunang lagi sang hundam kamu teka-teka nanti apa pelujuk kami penggulo kok banyak kamu tuh sa pendurujo pelaku aman na lima ko na pangileni na si ina na lima atau kawami kagadikan ako ng tamika sa baw namin
Ah, magabati ka. Importante sa tong pagkapuan sa baba. Ah, kamu tuh ka? Enggak. Kajibati kay Mabay Totol. Pagkasenditan ta ni Mister ini. Ah, kubaklan? Dari bisa kayak anu. Ih, pabujay. Betul. Papajaga. Nah, saka another way na isukin. Betul. Punasan ka bang kebugosa? Ating gua. Betul. Kali may kuis siyan. Sama suku na arang kun ipatin. Hah? Mememon. Mememon bisa mampu. Balik lu ketang kumetan. Ah, ibiti ako. Nyara manika pagkakasana tiyan na kita. Nyara meri petikan stage.
kana penggeramang gue tura-tura ngadi ngapa yukisi ngadi di teman pun sadar imam udah si palma akan binari gani dana sani ada noli si kenas ambeng gani amulas kendayangan ada gani sampai siti ku gasa teman gasa ada gani asabuti kebaikan sati pun gasa guna siamang kani palma nada apa batu nada tuna dibukani pagi sangkana zambala ada batu sultan amulas kayangan ada gani amulas kadayangan teman gesa kalau dangkanya tahu si palo mana muna pernah pikir muna ama dapat selumba ada nang kasati puna gesa muna adi ngadi panon teh masuk pendunggu sama ya pendunggu imaya Latapan ini degek awal sirah dan aku ni nabai kena sentuh anak ini atu tenang api aku penggalang salung banglaran kau ngapalang gue dia gegem sakit apa kemenangkan iti kasatata apa serum sama pilih timnya apa serum Pasar mo ni Lupay ba? sangibu po Ibon. Ibu. Oy, umamakit sa 500 sir. Ha? Umamakit sa 500 sir. Woi. Agak mengandam. Saya udah kini kalau mana keperluan. Ha? Ada. Kumpara, ini kaputalun.